Quist es l'istorgia da John. Pass per pass, perciò inavos sün pista. In se volaiva el be cuort fer ün svol cul parasguleder. Io senteva zwar las chombras, aber io savevo be schi muntava ellas. Io schon già ja, sarebbe pli a pipe. Ja. Also io schon neutral ciao. Schei sentimaint. Cun cruder giò da tschêl nun ho'l be ruot ils peis, dimpersè sfrachò els. Ün'eivna passaint'el sulet in üna staziun intensiva in Brasilia sainza savair cu cha vo inavaint. Cul pai dretg è ditg stau la chaussa ch'ins saveva begia sche sche quel surviva. Sch'el sta vidlonder, ne sch'ins sto prender naven. Zieva ün'eivna riva lura ün aviun da la Rega ed al piglia inavos in Svizra. A Cuira, in ospidel chantunel, seguan ulteriuras operaziuns. Ils meidis provan da metter cun guottas darcho tuot al dret lö. Ün öss mancha però daspö l'accidaint, quel es rimplazzò cun ün töch betun. Fin cha'l po però, scha insomma, darcho chaminer sün sias agens peis, giaregia que encha mais. Ma John pensa già ün pass plü inavaint. Ussa so einfach far il meglier pussaivel che vo schi spert sco pussaivel vinavant e che sai fin della sesiun aunc ir sin pista enzaco, seigi ei lu cun skis ne cun gleitschirm. John es ün po in ün spinner, ma aint il sen positiv. Pü extrem cha cha'l es, dapü chi fascinescha ad el e perquai passaint'el uschè bger temp co pussibel süls skis u aint il ajer cun sia parasguleder. Sch'el nu vess gia l'accidaint fin october, füssel il di zieva svolò ad Argentina e da là cun üna barcha a vela fin ill'Antarctica. Ils plans s'han müdos. Calchossa normal cu ir sün pista dvainta per el uossa tuot in üna ün proget d'ün mez an. Vegia knapp. Quel demonio sa. Ne vegia, was sai. Aber elegant cun in zac. Ils peis da John sun uschè ruots cha nu cumportan üngüna paisa. La musculatura intent uschè debla cha'l nu vess neir la forza da ster in pe. Cha'l tuorna in cha quista stagiun inavos sün pista es per bgers illusoric. Ma John? John es persvas da river l'impussibel. Super, gut, dann darfst du mir einmal den Rechte geben. Nus accumpagnains John pass per pass per sia grand proget. Quei orteses, io stiau gia begia pai. Quei atgnamein l'entira peisa dil tgierp vegn sellas sellas schenoglias, also Oberschenkels, e sil pai vau sco in tegelaria, also 0 kilo belastic. E quei mega cool per me, uschè sai u silmeins in tegapai a trenar, et far sport, e sche sto su far tot el el soppia da rodas per in liung temps. Cun las ortesas ho John darcho clappò inavos ün poin mobilited. Ma be ün poin. Zieva ün mais in let es quasi tuot la musculatura da las chammas davent. Ich fa, fa schon mal al cor. Also, fa mal al cor, fa la schiss, schi sai confits che sun schioc. Adesso sto su far in hura tam tam da vegnir perche la sedo. Also, fa la schiss sun endlich also fa mal al cor. Jo, io era a Brasilia in vacanzas e pruvevi cun miu parasgulader. Però sun ius a sgular sper la mar ina ronda. Cunter sera sei vegniu pli pli ferm il vent, io va realisau quai. Gianina era il vent schi ferms ch'el stuschava me enavos cul parasgulader. Hai saviu ussa dat in cruesch el vitg. Tu hai viu dapertut caussas che ein beschi cools da sgular vi che eran spizzigas. Pluvau lu viu tec pli per lunsch naven ina chiesa cun si sc'in sc'in turm silla chiesa. Sun sgulaus en quella direcziun. Nus vain provau da piander si il parasgulader ella chesa, che jeu sco pendess vid la chesa. Quei ha funzionau, aber jeu smanau mi entuorn la chesa sc'in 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 catapult in tec e plus giu, sche co ius vidain ella preit dalla chesa. Scumprem cul dretg, cul che ei pli facil daus, sianter cul seniester. Cul davos circa dus meters e miez giun plaun e locrau ch'jeu vai lura ora dal maun. Da hast du noch das Päckchen bekommen. Obwohl ich kriege auch nur ein Päckchen im Ja, ist Fall. doch schön. Gut, die Hälfte war noch Zalando. Gewesen. Uhu. Oh, schau. Gute Laune Schokolade. Ah ja, hast du geschrieben oder war der Teil im Zimmer? Warte, ich muss mal schauen. Also, hey John, qua un Fresspäckli per che ti stegias fits und weiterhin gute Besserung und locker bleiben. Immer locker bleiben. Das ist das Wichtigste. Oh. Und Socken habe ich auch. Ja, komm, die probieren wir jetzt gerade an. Ja, schau. Ja, tipptopp. Gell? Socken sind schon cool. Und gute Laune Schocke. Beinländchen aber stabilisiert, jetzt hast du ein bisschen zugenommen, nicht? Nein, sage ich nicht. Ja, ja, gut, Es, also es ist schon sehr locker, das Ganze. Sehr locker. Also das ist... Oder die Sache ist ja mit meiner Orthese, ich kann ja... Ich trainiere ich eigentlich nur den Oberschenkel. Ja, ja, Da unten mache ich nichts. Dann, wenn ich dann zwei Socken kann anziehen kann, dann weiss ich, dann geht es aufwärts. Bis jetzt ist es auch noch ein bisschen schwierig. Aber es kommt gut. So, dann gehe ich einmal Physio machen. Il di da John es plain cun termins, trenamaints da forza, controllas da meidis, fisioterapia. Intant cha las grandas blessuras guarischan, rivan tuot in üna nouvs problems. Oh ja, das tut mir. Uff. Extrem lästig, ne? Tot che hai da mai in paia. Dos non c'hai un quai che due sai man esser in orden, no che ma vedi un che cioè aveva fa mal per quai che faccio halt tot con quella vart, per quai che sarebbe fa con quella vart. Et x no cioè proprio fa la chiaia, also io tot un paia in no che. Ist dir erstmal irgendwas unangenehm jetzt mit dem? Nein. Wie fühlt sich's an? Besser. So gut gemacht. T-Shirt anziehen? Ja, sensationell. Also besser geht's kaum. Ne? Aber mit der Socke kann auch nichts schief gehen. Ne? Ja, die hat Style, die hat echt Style. Okay. Wunderbar. Gut. Hey, Dann danke vielmals. Melgrò tuot. John vuless uossa già da Silvester ster sün pista. In duos eivnas po'l turner ün pêr dis a Sedrun. E quei vuless el nüzzager per fer üna visita a sia local dad après-ski predilet. Ma quel es, cu pudess que esser oter ter John, immez il territori da skis. Per quei ho'l uossa da chatter ora scha vo insomma da chaminer cun las ortesas sün naiv. E scha quellas tegnan, es sia excursiun insomma pussibla. Tricks, das wäre auch noch da fahren. Geht ja. Nicht hier stützen. Ja, ja, ich habe hab nicht gemacht. Nicht übermütig werden. Gut, okay. Gehen wir mal. Gib's mir da. So für einen Spaziergang. Quent optimistic cha sia böt es, as muossa già zieva ils prüms pass. A John mancha la stabilited. Ich zeig dir mal von vorne, wie es aussieht. Insembel cul fisioterapeut Frank prova'l da correger quelo. Scheiße. Nein. John disch del rest da tuots tü, istess scha terapeut u media ed eir istess scha vulessen que u na. Sonst höre ich die Frage, wie du vorher gelaufen bist. Ich kenne deinen Laufstil ja nicht von vorher. Vielleicht hast du vorher schon so einen Schlenk genommen. So vegn il cloffer. Sali, hoi. Hi, hi. Yeah. Und das willst du jetzt wegkriegen, der Stil, hure sei. Ja, tut mir leid. Das ist nur Tempo, ja. Geh noch seitwärts, kannst du das? Zur anderen Seite. Ist schon besser. Merkst es? Viel besser. Jetzt probier mal, kannst du rückwärts gehen. Geh mal wieder vorwärts. Zack, ist er wieder da. Warum denn nur? Viel Angewohnheit ist da dabei. Schon? Ja gut, so lange habe ich die noch nicht. Also, Ja, du warst doch eben der coole Typ vorher. Ey, was geht? Genau. Quist problem qua vain spustò sün ün oter di. Aha. Jetzt tue ich die da. Ils impissamaints da John sun in ün oter lö. Il flatschin naiv e glatsch sün via davent la clinica. Es ist, es, es ist ein gutes Gefühl. Also ich fühle mich relativ sicher, ja. Also schon schauen, wo ich laufe und nicht in die Weite, oder? Ja, und vor allem, wenn du mit jemandem schwätzt zum Beispiel, wenn du dann Ja. zu Hause bist, dass du nicht dann irgendwie noch Ja. dich Ablenken. konzentrierst, weil du brauchst keinen Sturz. Nein, stürzen würde ich auch am liebsten vermeiden. Duos eivnas plü tard, ün di sco our la reclama, sur Silvester es John ün pêr dis a chesa. Nächster Halt, Sedrun. El vo, natüralmaing, sün pista. Oz von vegnir da far üna visita tiel bab che lavura tier las pendicularas. Cun lezza giantà, sche pussaivel, sche ben mia bia iu, possian ün tec mirar. Sianter ha una beiberin uschè via mia miu local sta am weit. Also, sche foss normal sin pista, einfach senza skis. Già da pitschen insü visita John sia bap ter il lift süll'Alpsu. Ma quist'an es ün mumaint pü speciel per tuots duos. Ussa qua sull'Alpsu puspè, schon in bien segn. Oh, lez è grond fan da quai che fetsch. Ah, chi? Va via sezza via fan da quai. Na, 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 na. Plü plü invece più grad che las cul cul Parisol, aber lez fuss memia donn da quella. Aber io creio della stadt sto so prender cun el cun il tandem, che vezzen ja da tge co è. Cun bruchs pilot mun segir quei. Sa lui come un scolast, io prendo segir vegli cun. Lez è memia grev, sai schon mai emozioniert. Aber in jeder in jedem pro ora sto schon ein. Eh, sco sco passagier vegn schon. Ja, cul cul valo, cul scolast. Eh. En sün an der il muond en cin uorden. John cun sia parasgoleder precis sco süll'Alpsu. Cun precis quist parasgoleder el lura desch mais plü tard crudò in Brasilia giò da tschel. Ma John es persvas cha'l clappa quista vita già bainbod darcheu inavos. Dus meins naven da Brasilia accident silla intensivstaziun tier schon ir peis en sen neiv. Allora sun iu relativ segirs che en treis meins hau el puspei cun skis. Also quei crei in bien progress. Qua vesan era tuts tertgau che va aschi spert, giu forsa era begia, aber cun quei calzers special da tot che sun begia ligiaus vid in sopi da rodas è quei schon genial. Da puspei vegnir secco. Cu già dit, John es ün po ün spinner, ma cu er già dit, aint il sen positiv. A me co che ins ha tertgau. Problem iniziant da dir giu. Das ist eine pli gronda challenge, creio. Ed ussa? In pier vegrad aber in radler. Panas datti segir ussa. Per so ein tec mirau che sun culs medicaments pli affons. E fadigiaus ei era. Salut! Hoi! Was lässt du da im Sex? Hey, also jetzt klaust du mir meinen Stuhl, geht's dir? Tja, ja, das... Ja. Tschüss. Oh, miu fisio, gest mo plaunsiu, mo plaunsiu, qua vo sowieso betg, na, quel mi malsegir, et na, fai un tic pausa und mira per enzatgei auter. Aber im Endeffekt schon einfach fa mi tut aunc aus, also bist du du mi fetg. Sche poss se poss jeu giu co. Also mein quai che vai spicciau è stau sche zwar einfach schön normal. Sche vess beactet ein foss uss quels dis einfach secco dentorn, also normal, lez è il pli impurtont. Tot quai cun la reha, pruar da vegnir cun normalitad, cun cun pintgas caussas. Quels è stau important da vegnir secco, einfach cun vegnir in normalitad in tec era. A sun però be cuorts mumaints da normalited. Nov dis plü tard spetta ün'operaziun importanta sün John. Tar l'accidaint in Brasilia vaiva John pers ün öss dal pe. Cu prüm as vaiva miss aint ün töch betun, uossa as vuless rimplazzer quel cun ün töch öss our dal batschigl. Ma encha plü important, scha'l pe es creschü insembel bain, pem ils meidis plier our üna part da las guottas, voul dir, John pudess eir cumanzer a trener la musculatura dal pe. E scha na, füss il futur da sia pe dret incert. Cuort zieva l'operaziun es John auncha suot medicamaints ed istess. Üna roba so'l già tuot precis. Ple, ple, ple important che va sco premerau è quel che è ora. Sì, ora L'operaziun es per furtüna ida bain. Il pe creschia insembel flot ed uschè po John ün pêr uras plü tard musser sias nouvs souvenirs. Quai era quel che era il det grond del pai. Io va schon aunc de ple metal che aunc pli grond che quel, aber quel che era uschè circa il pli elastic, perquai quel mirava sisum ora in tec. A mira co, co co c'è che per oss c'è qua io schon terciau, c'è qua è. Co co è? Mi toc beton che ho mezzain. Effectiv. Qua era il pai. Allora nicht du prender ein grand toc oder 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 Becke kam, also schon brutal. Forsa ho'l gia furtüna. Forsa as ho'l però eir simplamaing merito. Ma John fa ün progress cu cha strusch qualchün vess pensò. Uossa po'l der vollgas. Ster cun l'intera paisa dal corp sül pe nun es auncha pussibel. Ma mincha eivna riva sia musculatura dal pe da schmacher ün pêr kilos dapü. Oh, combrischa, aber scopierche. Also con quella hast du maximal quest'jamna 60 kilos. Also quenta che giu co. Da quel pe mancan nemena be 25 kilos per puter l'inter pais da John. La granda sfida es però il pe dret che sia ruot il pü ferm tar l'accidaint. Che oz va circa si 15, 17 kilos. Mincha mir di, oh, die ersten 6 Wochen 15 Kilo Teilbelastung und nicht mehr. Aber io crei, also, con schi bia metal che va in quella, tegness co io pacific schi bia sco quella qua. Also. Forse vedess senza quel knacksen, aber io crei tegness auch de ple. Der John vo adüna dapü. Also scredain ufficialmein fossi miasura tier me. Ed io fetschel bia grad aber in'ura. Also, sent il motto biè gi da biè. E da drova era bgera lavur. In gnanca duos mais es Pasqua e zieva quella serran bgers territoris da skis. Quei sa eir Gion. Perquei nüzzagia'l tuot las pussibilteds ch'el ho illa clinica da reha. E quei bada eir siu fisioterapeut, il Frank. Generell vom Verlauf her bin ich sehr zufrieden, wie sich das entwickelt hat bisher. Ja, muss ich sagen. Ganz spannend. Und er ist natürlich sehr motiviert, macht sehr viel selber. Und da muss man manchmal ein bisschen die Bremse ziehen. Stopp. So, tschüss. Tschüss, ciao. Eir uschè prova Gion dad esser effectiv e da nüzzager il bger temp ch'el ho. Gott, sun totalmaing rookie, vai im internet sto üna chitarra da 150 francs ed uss provi ün tec cul computer co da prender tge niev, ma aschi funcziunescha. One, two, three, four, and. Ich sun cool, es schon savair sunar ina canzun ni uscheia. Fu schon un cool. Sch'ins senza nus wieder far campen, cul bus, ha in fiug, plon ina chitarra, quei è cool. Dapi oz avantmezdi eisi clar che il virus da corona ei è arrivaus el Grischun. Um die Ausbreitung des Coronavirus zu verlangsamen, verlangsamt der Bundesrat jetzt das öffentliche Leben. Causa il corona po Gion strusch plü trener illa clinica e decida perquei da turner a chesa. Aber quel che fa bunamain il pli fetg a far la skis, ne io allegrau da vegnir ord la reha e puspei tener la veta normala. Io vess ir a beiber cun collegs, io vess far fiastas, io vess ir far viedis intorno di hallo da tots, castenca, nuot. Ma Gion nu füss Gion, sch'el nu vess istess chattà üna soluziun. Insembel culla collega Corina vo quei oz süll'Alpsu. Also dina wär ich. Also io ho che negin problem, aber ussa han tu Yeah, satt. Aber hure satt vorne. Per la prüma vota tira Gion darcheu aint sias s-charpas da skis. Cun quei cha'ls territoris da skis sun serros, oramai quellas da turas. Pür daspö duos dis ho l'ok dals meidis da ster cun l'inter pais dal corp sün sias peis. Scha eau cun calor managiò dad ir cun skis, as po dubiter. Es fühlt sich ja gut an. Oh. Ist das der Gesichtsausdruck gewohnt? Ja, es drückt so, wenn ich den hier mache, dann drückt es. Ma quist mumaint co nu's lascha'l pü piglier. Ja, halt Silmeins serà giu quai, also indes ant l'accident e che sche vigiaus foss ugie s'entupada cun ella da Argentinia. Per ir via gie sianter cun skis da tour ell'Antarctis in grond in grond viedi. Quei ha dau tut ell'aua. Aber jetzt so vom symbolischen Schlusspunkt, dass das jetzt so durch ist, ist mir klar, es ist noch nicht durch, aber symbolisch für mich schon. Ich weiss, ich komme in einen Skischuh rein, ich kann rumlaufen, ich brauche keine Krücke. Es wird gut. Es wird nicht wie früher, aber es wird gut. Und darum, also ja, hure Freude, dass ich heute das machen kann. Ja, und schönes Wetter. Aber, Hey. Es geht. Es fühlt sich nicht verkehrt an. Da oben sieht es halt nicht nach Powder aus. Ja, also Zwischenstellen da. Aber also, ganz ehrlich, also nur mit der Piste gebe ich mir da nicht zufrieden. irgendeinen Gipfel. Und wenn es dann nur der dort oben ist. Und schön ist es dort oben. Ils meidis vaivan fat quint ch'el stess pür fin giün tucho sün sias agens peis. Ma Gion ho druvo ün mais e mez pü poch e sto tiers già süls skis da tura. Da extra müssen noch Stickhilfe rein. Wo andere bei anderen das verrückt ist, ist beim John eigentlich das ziemlich normal. Also, sein Ja, Verrückt gut. fängt ein bisschen weiter oben an. Yes! Huh. Ah! Schöner. Also Corona, scheiß drauf. Also. Oh. Hey, gratuliere. Ah. L'idea co da qua on sia pussaivel ir filmar Hüttengeschichten per esser vauna adina. Uss trenescha dus meins voll. Forsa mondi sian, sei intorno alla muntogna cun piccal su. Als wie nichts gsi wär. Weiss es ja nicht, aber ich habe mir da ein hohes Ziel gesetzt. Biers can che va detg qua sco el Frank, el Physiotherapeut, nel mio die die spinnst eigentlich, vergiss das aber ganz schnell. Ja, vergiss es selber, schaut, wo ich bin und wie ich raufgekommen bin. Also, manchmal ist Hochstapeln besser als Tiefstapeln. Also lieber Ziel so hoch setzen, dass man halt daran scheitert, als wenn man Ziel niedrig setzt und es immer erreicht und verwöhnt wird. Also, ja, natürlich. Jetzt bin ich hier raufgekommen, jetzt tue ich das Ziel setzen, in 2 Monaten kann ich Hüttengeschichten drehen. Klettertour machen. Mit Kamera und allem. Wenn es halt nicht klappt, klappt es nicht. Aber wenn das Ziel ist um. Also das. Ja, es ist halt das Denken, was es dann schlussendlich ausmacht. Gion riva uschè roba chi pera impussibla. Ah, das fetzt ein bisschen. Uh. Ah. Holy shit, Pocomauri. Ja, voilà, in porco, ja. Ma per quel voul er adüna a sias cunfins. Gott! Oh, die Schläge sind der Horror, hey. Hey, ich darf nicht viel, nicht viel anhalten, glaube ich, beim Runterfahren. E mincha temp eir surora. Quei es l'otra vart da la medaglia. Oh fuck. Oh. Oh, einmal habe ich gedacht, das zerfetzt mir das Gelenk. Hey. Oh. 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 Oh, verdammt! Oh. Okay. Oh. Tut das gut. Nein, es ist noch ein langer Weg. Ich habe in lunga via, aber o sai che ven bien.